Амма Аччыгыйа аптаах тыл. Өлөксөй уол үгүстүк ыарытар. Кини кыайан ытаабат, чыпчылыйбат буолуталыыр. Бу түүн барыыһык, оҕоҥ чугаһаабыт дэһэн ботугураһаллар. Аҕыйах хонугунан оҕо сэниэтэ суохтук кыыкынаан ытыыр уонна сылаас сиҥэни айаҕар кутан биэрдэххэ истэр буолан барар. Астара суох. Кириэн оттоох үөрэни сарсыарда иһэллэр. Бэс сутукатын ууга буһаран баран, быыкаайык тооромос тары холбуу тыйан күнүс биирдэ аһыыллар. Таҥара тугу биэрбитинэн киэһэ аһаан утуйаллар. Таҥаралара үксүгэр сылбаххай чэйи эрэ биэрэр. Утуйдахха хоргуйбут биллибэт. Микиитэ эбээтэ баһыахтыыр Балбаара наһаа күүстээх, уот тыллаах эмээхсин баайдарга хамначчыт туспа олорор. Кини сорҕотугар көрдөһөн, сорҕотугар ыйыппакка ылан, кырбас эти эбэтэр быыкаайык тоҥ үүтү дөрүн-дөрүн ыытар. Оччоҕо күннүүллэр. Үүттэн быһаҕынан эмти охсон ылан сылаас ууга уурайан, ыалдьар оҕолорун эмтииллэр уонна Микиитэ чэйигэр үрүҥнүүллэр. Ол курдук, өлүөх чөлбөккө сылдьан, Өлөксөй хааман туораҥалаата. Онтон тимэҕэ өһөллөн уол улам килэрийэн-молоруйан улаатан истэ. Сылдьыбыт эрэ дьон бары кинилэр балаҕаннара кыараҕаһын, куһаҕанын сөҕөллөр, хайдах хатаан олороллорун бэккиһииллэр. Микиитэ онтон өһүргэнэр, балаҕана үчүгэй, дүлүҥ мастары сүгэнэн хайыталаан баран, суорбакка туруору кэккэлэппит саркаахтаах ойоҕоһугар киһи илиитэ бааһырар уонна алдьаммытынан иилистэ-иилистэ таҥас тырыттар, ол эрэ куһаҕан. Балаҕаннара үчүгэй, өссө быйыл эрдэлиирдэр дьукаахтаахтар. Балаҕаны туора дьон биирдэ хайҕаабыттара: Буоста нууччатын кытта Мэхээлэ уонна Киргиэлэй Дьөгүөрэптэр уонна хас да атын мааны сахалар биир киэһэ балаҕаҥҥа туола түстүлэр. Олорботулар. Үгэс быһыытынан тугу иһиттиҥ дэсиһии кэнниттэн Мэхээлэ Дьөгүөрэп эттэ: «Һөдүөччүйэ, биэ нүргү иһит арыгыгын бу тойоҥҥо биэр, иһиэҕин баҕарар, төлүөҕэ» Һөдүөччүйэ үһүр улгумнук таһырдьа таҕыста: «Оо, дьэ сүрэ бэрт, манна син олороллор дии» диэтэ ким эрэ. Мэхээлэ Дьөгүөрэп сөбүлээбэтэх быһыынан ол киһи диэки көрүтэлээн кэбистэ уонна түргэнник этэн бөтүгүрэттэ: «Олорбокко ханна барыахтарай, доҕор, ордук суох буоллаҕа» Бараах баран турдулар. Онтон Киргиэлэй Дьөгүөрэп кулун кистиирин курдук дьырдьыгыначчы күллэ уонна эттэ: Бу дьиэҕэ биир күн олорбут киһи биир сылы оҥорбут аньыыта бырастыы буолар. Ону бары сөбүлүү түстүлэр. Нуучча балаҕаҥҥа ымсыырар быһыылаах Микиитэни одуулаһар. Микиитэ эһэгинньэх киинин ытыһынан саба туттан баран хаҥас диэки чугуруҥнуур. Биһигини үүрэн таһааран баран дьиэбитигэр бэйэтэ олороору гынар диэн саныыр. Сири тиҥилэхтээх хаһытыы түстэр эрэ хотоҥҥо ыстанар өйдөөх. Һөдүөччүйэ иһит арыгыны киллэрэн Мэхээлэҕэ биэрдэ. Чэ-чэ, тахса охсуохха, сүрэ бэрт, дьэ дойду, дэһэ-дэһэ ыалдьыттар тахсан бардылар. Балаҕан иһигэр тымныы туманы күөгэлдьийдэ. Нуучча доҕотторуттан хаалан Микиитэ лаглаҕай гына омунах буолбут иһин илиилэрин диэки хөмүйэнэн хөмүйэтинэн суптурута ыйыталаан баран эттэ: «Суйда наада, мин мыыла биэрдэ, «Мыла не надо» диэт Сөдүөччүйэ илгистэн кэбистэ: «Миэхэ бурдук, килиэп наада, баранчаактар ис хапсыыла» оҕолорун диэки ыйаталаата. Нуучча чыпчырынан илгистэн кэбиһээт тугу эрэ нууччалыы саҥаран баран таһырдьа ыстанна, сыарҕалар тыастара дьиэ таһыттан тэйиэр диэри ким да саҥарбата. Ити нуучча төлөөбөтөҕүнэ да көҥүлэ киси, дьукаах Сөдүөт оһоххо хардаҕаһы эргитэ тутан уоту күөдьүттэ Онтон балачча буолаат эбэн эттэ: «Күтүр, хараҕа көҕөрө сытыйан, сүрэ бөттөҕөр» Нуучча хараҕын истээт, бары хаҥарбытынан бардылар. «Мэхээлэ бэрдэрдэ дии, хайа үлүгэри, баарбын-суохпун барытын мунньан ылларбытым» диэтэ Һөдүөччүйэ. Мэхээлэ эмиэ хантан билэ охсубут эбитэй? Эрдэлиирдэр ийэлэрэ Даарыйа эмээххин хаҥас муннукка күөдэл курдук нэк оройуттан тыл быраҕан эҥээрийдэ: Тыый, кининэн ылларбытым дии. Ээй, дьэ, ити нуучча хата төлөөбөт, диэтэ Һөдүөт сүрдээх эрэмньилээхтик. Куоратчыт быыһыгар Дарья эмээхсиҥҥэ илдьэн биэрэн сээкэйи туһаныам дии санаахтаабыта диэн Дарья эмээххин кимиэхэ эрэ туора киһиэхэ кэпсиир курдук эҥээрийбэхтээтэ. Нуучча арыгыны төлүүрүн дуу, төлөөбөтүн дуу туһунан балачча өр дьүүллэстилэр да, оччо быһаарбатылар. Нуучча төлөөбөтөҕүнэ Мэхээлэттэн иэстииргэ сөптөөх диэн түмүктээтилэр. Һөдүөччүйэ сарда тураат, итиитинэ ирдэһэ барыах буолла. Нууччалар бары биир дьүһүннээхтэр, дэһистилэр. Иэстээх киһитин кини буларын мунаардылар, ол киһи араас бэлиэлэрин өйдүү сатаатылар. Кинилэр дьиэлэригэр олорор киһи аньыыта бырастыы буоларын туһунан истибит сонунун кэпсээри гына-гына, быыс булбакка тэпсэҥнии туран баран, Микиитэ ийэтин кууһа түһэн чанчыгынан сигэнэ-сигэнэ эттэ: «Дьээ, биһиги дьиэбит үчүгэй дьиэ буолбат дуо? Үчүгэйэ да суох буоллар син олордохпут дии. Ити дьон этэллэр ээ, тукаам, хайҕаан эппэттэр, саҥарба, диэтэ Дарья эмээххин хаҥас диэки хараҥа муннуктан. Куһаҕан дьиэҕэ аньыылаах киһи олороро буоллар, манна баайдар олоруохтар этэ. Аньыы үксэ кинилэргэ баар. Эмээхсин тылыттан Микиитэ баайдар үгүс аньыылаахтар диэн өйдөөтө. Ол да иһин тастарынааҕы баай ыалларыгар Бэһиэлэйэптэргэ сотору-сотору аҕабыт кэлэр эбит буоллаҕа. Хасаныгар Хөдүөччүйэ бурдук, саахар, куһаҕан баайа сыттаах хап-хара мыыла уонна токууккай диэн үрүҥ бурдук аһын аҕалла. Бары нууччаны хайхаан айдаардылар. Токууккайы Микиитэ тоһута тута-тута дьоҥҥо түҥэттэ. Кыһын хаардаахха туох барыта маҥхайар, сайын хараҕа туох барыта хараарар. Балыктар уу курдук дьүһүннээхтэр, көтөрдөр от-мас сэбирдэҕин курдук түүлээхтэр. Оттон киһи аһылыгын курдук. Нууччалар маннык аһаһааннар үрүҥ сирэйдээхтэр, диэн Дарья эмээхсин кэпсээн эҥээрийэ олордо. Эрдэлиирдэр төрдүөлэр. Ити кырдьаҕас эмээххин, кини улахан уола Һөдүөт диэни көҥнөөбүт хатыҥыр, ордуос майгыннаах сигилилээх киһи. Ол киһи ойоҕо Маайа уонна эмээхсин кыра уола Миитэрэй. Кыра уҥуохтаах, икки өттүнэн чылаарыҥныы-чылаарыҥныы тиэрэ тэбэн хаамар сүүрбэччэлээх хап-хара киһи. Миитэрэй үтүө майгыннаах, куруук бэһиэлэй, ону ааһан айылҕаттан артыыс. Бэйэтэ сэдэхтик, кылгастык күлэр. Кинини тула күүгүнэс күлүү айдаан буолар. Ол курдук нэһи сэргэхситэр, улугу уһугуннарар, көрдөөх аҕыйах тыллары бэрт дөбөннүк этэн кэбигирэтэн кэбиһэр. Миитэрэй кими мөтүктэн туттан-хаптан, көрөн-истэн таһырдьаттан киирэр, ону дьиэҕэ олорооччулар бары таайан айдаара тоһуйаллар. Бар дьон таптаан, киниэхэ эһэтин хос аатын иҥэрбит. Онон кини биллэр аата Эрдэлиир Миитэрэй. Маайа бастыҥ үтүө майгыннаах, аҕыйах саҥалаах саха нарын дьахтара. Кини олус балыйтардаҕына хап-хара харахтарын чанчыктарынан соҕус тэрбэлдьиттик өрүтэлээн кэбиһэр уонна төбөтүн кыҥначчы тутта түһээт, «Чэ, ити!» диэн тэбис-тэҥ ып-ыраас тиистэрэ кэчигирэһэн көстөллөр. От охсооччу, бурдук быһааччы бастыҥа, сүрдээх нарын, ыраас дьахтар, кини аттыттан кир-бөх халбарыйан, сыҕаллан биэрэр курдук. Һөдүөтү ийэтэ олус таптыыр. Маайаны Өлөксөй уол наһаа таптыыр, маамам диэн ааттыыр. Хантан булбут тыла буолла? Микиитэ хаамай бастыҥ доҕоро Даарыйа эмээххин. Эмээхсин саха норуотун умсулҕаннаах дэлэгэй тылын бастыҥ баһылыга. Кини сүрдээх элбэх таабырыннаах, өс хоһоонноох, сэһэннээх, остуоруйалаах. Сүрдээх элбэх диэн этэр тутах, кыайан ааҕыллыбат, куруук сайда, дэлэйэ турар бараммат баайдаах киһи. Олоххо, айылҕаҕа баар бары эгэлгэҕэ барытыгар кини уустук быһаарыыны биэрэр. Хаҥас муннук борук-соругар оронноох, Онно куобах тыһын, кулгааҕын имитэ-имитэ, кып-кыараҕас кыһыл харахтарын ыттаҥнатан, кэҥэтэн көрө сатыы-сатыы, бэйэтин баҕатынан арааһы сэргээн эҥээрийэ олорор киһи. «Кыһын сайыннааҕар тоҕо уһун буолбутун билэҕит дуо, доҕоттоор?» диир кини. «Көр, ол маннык ээ. Былыр-былыр сылгы, ынах кыыл сылдьар кэмнэригэр оҕус уонна атыыр мөккүспүттэр. Оҕус эппит: «Сайын муннум уута өһүүрэр, муннум кыһыйар, муннум сытыйар, сайын кылгас буоллун». Атыыр эппит: «Кыһын атаҕым сылайар, атаҕым тоҥор, атаҕым ыалдьар, кыһын кылгас буоллун». Мөккүһэн баран этиспиттэр. Этиһэн баран охсуспуттар. Оҕус атыыры үөһүн тоҕо иһиэлийэн кэбиспит. Атыыр түҥнэри холоруктуу түһээт, оҕуһу тииһин көтүрү тэппит. Түөрт атахтаах бииһин ууһа мунньустан дьүүл аспыттар. Оҕус мөссүөнүн алдьаппытын иһин атыыры ордук буруйдааҕынан аахпыттар. Онон оҕус баҕата туолан, сайын кылгыырыгар эппиттэр. Онтон ыла сайын кылгаабыта үһү. Оҕус тоҕо сиэлийэн кэбиһэн онтон ыла сылгы үөһэ суох буолбут. Атыыр көтүрү тэбэн кэбиһэн, Онтон ыла ынах сүөһү инники үөһэ тиистэрэ суохтар. Дьиэлээхтэр бары оҕуһу мөҕөн айманаллар, кини куһаҕаныттан кыһын уһаабытыгар абаланаллар: «Күтүр, муннум сытыйар буола-буола, хотуйдар күлүккэ ыһыттын ээ» дэһэллэр. Киэһэ утуйуох иннинэ Дарья эмээхсин таһырдьаттан киирэн иһэн кыра уолугар Миитэрэйгэ этэр: «Тукаам, оҕускун киллэриэҥ дуу, тымныы олустаабыт ээ». Миитэрэй хамса чубууга дуу, айа элбэрээгэ дуу оҥорбутун кыратык да тохтоппокко олорон, чахчы абаламмыт куолаһынан этэр: «Тоҥмохтуу түстүн, дьиккэр баара». Бары соһуйаллар, арай Дарья эмээхсин өссө биир холкутуйан эҥээрийэ: «Ол туох толкуйтан, ханнык майгынтан соҕотохкунаҥҥын токуччу тоҥорор толкуйдаммыккын иһитиннэриэҥ эбитэ буолаарай? Кыһыны тоҕо уһаппытай? Муннук кууран абыранан турдаҕа дии». Бары күлсэллэр. Уоллаах эмээхсин эрэ күлбэттэр, кинилэр оҕустарын аһынан киллэрэри дуу, өһүөннээн тоҥоро түһэри дуу сүбэлэһэн, эйэҕэс сытыы тылларынан күрэстэһэ оонньууллар. Кэнники дьарыктаммыт сээбэһин оҥорон бүтэрэн, ньилбэгиттэн мас сыыһын тэбэнэ туран Миитэрэй этэр: «Бэйи, эрэйдээҕи киллэриэххэ даҕаны. Кини төрүөн ыраах инниттэн кыһын уһун этэ дуу, буруйа да кыра соҕус эбит. Оҕус киллэриллэр, бары сыталлар. Оһох уота улам мөлтөөн, балаҕан иһэ боруҥутуйан барар, уҥар киҥҥэ ханнык эрэ бороҥ күлүктэр эйэҥнэһэллэр. Дьиэттэн быыһамматах хотоҥҥо дөрүн-дөрүн кырдьаҕас ынах ыараханнык үөһэ тыынан буугунаталыыр, дьиэ таһыгар тохтубут оту итигэстээн сии сылдьар субан сылгылар туйахтара тоҥ чигдигэ хоочугурууллар. Уу чуумпу ортотуттан Дарья эмээхсин холку хаҥа тэҥээрийэ түһэр. Ити үгүрүө чыычаах халлааҥҥа өрө дьурулаан тахса-тахса тоҕо таҥнары дыыгынаан түһэрий? Ону билэҕит дуо, доҕоттоор? Онуоха Миитэрэй саҥата аан оронтон кэбигириир: «Түөкүн оонньообутун дьүһүнэ ини, оттон кини курдук кынаттаах буоллар, киһи эрэ даҕаны өрө көтөн дьурулуо этэ. Ээ, суох доҕоор, кэбис, оонньообот. Түөрт сымыыттан ордугу сымыыттаабатыттан абаланар дьүһүнэ ити. Чуккумай кус миигиттэн улахана суох да 12 сымыыты сымыыттыыр. Миэнэ түөрт эрэ буолар диэн саатан, үлтү түһэн өлөөрү гынар ээ. Сэһэргэһии буолар. Түөрт тоҕо өһөп, наһаа сомсуһар эбит диэн сорохтор үгүрүөнү сэмэлииллэр. Сорохтор аһыналлар. Микиитэ аһынааччыларга холбоһор, үгүс оҕолору батыһыннаран чучугурата сылдьар үчүгэй буоллаҕа. Онтон көтөрү уопсайынан кэпсэтэллэр. Урааннай кус уйатыгар биирдии сымыыты хаалларан истэххэ, 40 сымыыты сымыыттыыр үһү дэһэллэр. Ураанай кус оҕонньоругар тиийэн «Эмиэ табыллыбатыбыт, чэ эрэ» диэн иһэр бэйэкэтэ буоллаҕа диэн Миитэрэй сэрэйэр. Ол туһунан өр кэпсэтэллэр, элбэхтик күлэллэр. «Оҕонньорго туох буолуой, эрэйэ сымыыттыыр киһиэхэ буоллаҕа» диэн түмүктүүллэр. Ити устатыгар мөлтөөтөр мөлтөөн иһэр уот сырдыга дьиэл киниттэн, сыҥаһаттан, остуол атаҕыттан хастанан оһох диэки саҕаллан иһэр. Хараҥа улам хойдон иһэр. Онтон күөх төлөннөрүнэн чыпчылыйбахтыыр кыһыл чохтор эрэ хаалаллар, холумтаҥҥа турар хампаххай чайнигы эрэ тунаархайдык сырдаталлар. «Чооруос чыычаах төбөтө кыһыл ээ, доҕоттоор» диир Дарья эмээххин саҥата. Ити маннык. Былыр-былыр чооруостаах күүдээх күүстэрин холбоон бииргэ кыстыырга сүбэлэспиттэр. Күүдээх бытаны, сардаананы, бурдугу хаһааммыт, чооруос мас лабаххайын, эрбэһин туорааҕын хаһааммыт. Кыһын ортотугар дылы күүдээх хасааһын иккиэн сиэн бүтэрбиттэр. Онтон чооруос хасааһыгар киирбиттэрэ, дабаххайы да, эрбэһин туорааҕын да күүдээх аһаабат астара буолан биэрбит. Күүдээх ыксаабыт: «Эн миигин албыннаабыт эбиккин хара түөкүн» диэбит. «Мин эйигин албыннаабатаҕым, бэйэм аһыыр астарым, бу көр ээ» диэбит. Дочооруос бэйэтин хасааһын тоҥсуйан тобугураппытынан барбыт. Күүдээх абаланан чооруос үрдүгэр хаба түспүт, охсуһуу буолбут. Чооруос түөһүн күүдээх хайыта тыыппыт уонна куйахатыттан ойо ытырбыт. Күүдээх хомурҕанын уҥуоҕун чооруос тосту тоҥсуйбут. Онтон ыла чооруос түөһэ кыһыл эбирдээх уонна төбөтө кыһыл түүлээх буолбут. Онтон ыла күүдээх хомурҕанын уҥуоҕа тостон баран оспут курдук бөлтөгөрдөөх буолбут. Үҥсүү барбыт. Көтөр кынаттаах ыраахтааҕыта хомпоруун хотой эппит: «Мин киһибин чооруоһа таҕастаабыттар». Сүүрэр атахтаах ыраахтааҕыта хахай кыыл эппит: «Мин киһибин күүдээҕи таҕастаабыттар». Икки ыраахтааҕы тыл тылларыгар киирсибэтэхтэр. Онтон хомпоруун хотой туран көтөр кынаттаах тоҕус бииһин ууһун сытыы кырбый суорумньуһутунан күөйтэрэн аҕалтарбыт уонна суор суруксукка бирикээс биэрбит: «Халыҥ сэриини испиэктии оҕус, хааннаах кыргыһыы тахсаары гынна». Онуоха хахай кыыл туран, сүүрэр атахтаах аҕыс бииһин ууһун сур бөрө сонордьутунан хомуйтаран ылбыт уонна саһылыкаан албыҥҥа ыйаах ыйбыт: «Ааттаах аармыйаны ааҕа оҕус, алдьархайдаах айдаан тахсаары гынна». Хомпоруун хотуй таас дьааҥы чабырхайыгар тахсан даллаарыс гына олоро түспүт да, таҥнары көрөн олорон таҥалайын таҥсынан дьаҕарыйбытынан барбыт. Хахай кыыл улуу тумул тумсугар адьырыс гына ыстанан тахсыбыт да, өрө көрөн туран ынырыктык ырдьыгынаан ыкпытынан барбыт. Чооруостаах күүдээктэн төрүөттэнэн аан дойду көтөр кынаттааҕа бары, аан дойду сүүрэр атахтааҕа бары улуу кыргыһыыны аһаары гынан эрдэхтэринэ Микиитэ утуйан барар. Кэмниэ кэнэҕэс уутун быыһынан иһиттэҕинэ, эмээхсин саҥа кэпсээнин бүтэрэн эрэр буолар. Туруйа туран онтон өһүргэнэн, боҕурхана муҥнааҕы хаптаччы тэпсэн-тэпсэн кэбиспит. «Эмээхсиэн түксү, ньаллархаама, ирээри гыннын дуо?» диэн эмээхсин улахан уола Өһөдүөт бардьыгыныыр саҥата бобуллаҥныыр. Эмээхсин кыратык да өһүргэммэт, дьэ бии холкутуйан этэр: «Ээ, суох доҕоор, аньыы даҕаны, Микиитэ утуйда дуу?» «Утуйда дии бадаҕа», диир Һөдүөччүйэ улаҕа диэки хайыһан кыра уолун таптайа сытан. «Чэ кэпсээ эмээхсиэн, утуйааччы утуйдун, истээччи иһиттин ээ». Микиитэ «Һуох утуйа иликпин, өссө кэпсээ» дииргэ дылы гынар да, хаҥата иһиллибэт. Орон оргууй күөгэлдьийэр күөгэлдьийэн талбаарыйан барар. Онтон куттанан ийэтин кулгааҕыттан тардар. Онуоха ийэтэ эргиллэн сылаас тыына кини сүүһүгэр охсуллар, кыайан итиллибэт тапталлаах, сымнаҕас сытын уола билэр. Ол уоскутар, үөрдэр, дьоллуур. Ийэтин муннун бобо тутар, ийэтэ тыынара кини тыһын кычыгылатар. Онтон күлэ-күлэ Микиитэ утуйан хаалар. Дарья эмээхсин ити курдук көтөр кынаттаах, сүүрэр атахтаах, үөн-көйүүр, сүөһү-ас икки атахтаах, хамсыыр харамай, сир-халлаан тустарынан тус-туспа хаһан да бараммат, салгыппат кэрэ, дэлэгэй кэпсээннэрдээх. Кини туох да ааҕан сиппит үгүс араас көрүдьүөстээх, уустук хоһуйуулаах, таабырыннаах, онно кыра улаатар, тоҕус былас ураа-лаҥкыр муостаах улуу дойду оҕуһунабын диэччи таайыллыыта таракаан буолан хаалар. Онно куһаҕан киэркэйэр, уу саарыстыбатын ньадьараал тойоно муора хааһыгар тахсан кыһыл көмүс чыыннаах хааннаах түөһүн имэринэ сытар үһү, ити баҕа. Бултуур сэби-сэбиргэли араастаан чуолкайдык хоһуйан таабырынныыр, сир аннынан силлирики уоруйах баар үһү. Муҥха баҕадьы. Абааһы кыыһа түөһүн түүтүн таарыйтарбат үһү. Айа, суола биллибэт сур соноҕос баар үһү. Тыы. Дьиэ иһинээҕи дьон бары таайаллар. Таабырына таайыллыытын кини улам-улам чэпчэтэн иһэр. Туохха сыһыаннааҕын маҥнай этэр. Онтон баайдарга эрэ баарын дуу, дьадаҥыларга да баарын дуу этиэҕэ. Онтон чэ, оҕолорбор этэрим кэриэтэ эттэхпинэ диэн сибилигин ханна баарын этэн таайтарар. Сытыы кылыс өс хоһооннорунан, тыл дэгэттэринэн икки атахтаах араас дьиэктэрин курбуулаталыыр. Киһиргиир туһунан ат сүүрдэҕинэ ыт хаалсыбат диэҕэ. Иҥсэрэр туһунан оҕус сымыыта түһэрин саһыл кэтэспит диэҕэ. Нэһилиэк, улуус баайдарын үрдүк арҕастарыгар Дарья эмээхсин ыардык тайынталаан ааһар. Күтүр баай окко сытар ыт курдук ээ, Киргиэлэй Дьөгүөрэ баайынан бэйэтэ да туһаммат, дьону да туһалаабат. Баайга биэрэр кумахха ииктиир кэриэтэ, утары иҥэн иһэр. Дарья Саҕаайап эмээхсин ампаара бар дьон үбүгэр хаһан туолуой? Баай оҕото бардам, тот оҕото дохсун. Сыллай Луканы көрбөккүн да? Сүөдэр Бөһүөлэйэп баай соҕотох уолугар Лукаҕа сааһын тухары сүппэт хос аат иҥнэҕэ ити. Ол эрээри кырдьаҕас Даарыйа саамай таптыыр суола остуоруйа. Манна кини идэтэ ордук сытайан көҥүллүк көрүлүү көтөр. Кини остуоруйатыгар бэрт элбэх эрэйи, атаҕастабылы, муҥу туораан уһугар тиийэн дьадаҥы байар, мөлтөх күүһүрэр, акаары өйдөнөр, дьүдэх киэркэйэр. Манна күн ыраахтааҕытааҕар умнаһыт оҕонньор ордук өйдөөх буолан тахсар. Манна үрдүк сололоох тойон уола уйах ылыах буолбут мааны кыыһын илбирийбит таҥастаах кулут уол ылан дьоллонор. Манна талаары гыммыт 12 ороспуонньугу оҕотоох дьахтар өйүн күүһүнэн баһыйан тутуталыыр. Манна сэттэ бырааттан хаамай көйгөлөрө, акаарылара кэнники бастыыр, баһылыктыыр. Муҥу-хору, батталы сүкпүт тулаайах кыыс туругурар, кырыктаах маачаха мааны кыргыттара буорайаллар. Бу остуоруйаларга туохтан да бөҕө быһыы, доҕордоһуу буолар. Доҕор алдьархайга түбэспитин быыһаары дьулуспуттар оргуйа турар уот сымала байҕалы дьулайбакка туорууллар. Халлааҥҥа харбаспыт суорба таас хайаны чаҕыйбакка дабайаллар. Уонна туох чугутуой доҕордоһуу дьулуурун? Бу остуоруйаларга саамай сырдык, ыраас суол, таптал буолар. Уоттаахтык таптаһар сүрэхтээхтэри 44 тимир чугуун халҕаннаах хараҥа хаайыы да кыайан хаайбат, 77 былас дириҥ түүнүктээх түрмэ да кыайан тохтоппот, хараҥа баттал дириҥ дьуоҕата ол дьону кыайан тумнарбат. Уонна туох тохтотуой таптал күүһүн? Бу остуоруйаларга туохтан да күүстээх, тугу да хотор, айар күүс, уоттаахтык баҕарыы буолар. Биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин оҕото суоҕуттан муҥатыйан ытыы-ытыы, сир симэҕин үргээн дьиэтигэр аҕалан сыттыгын анныгар уурбута, саннын хараҕар диэри түспүт куударалаах баттахтаах кыыс оҕо буолан хаалбыт үһү ээ. Күүстээх баҕарыыттан, дьиҥнээх муҥатыйыыттан тахсыбыт харах уута сир симэҕэр тыыннаах сиик буолан түспүт эбит. Уонна тугу кыайбат, тугу айбат буолуой дьиҥнээхтик баҕарыы. Кырдьык кимиэхэ да балыттарбат, сырдык туохха да хаххалаппат, ньургун сүрэх туохтан да, кимтэн да дьулайбат. Куһаҕан харахтаах, хатыҥыр, кыра эмээхсин хаҥас диэки боруҥуй муннукка күөдэллэммит нэк ортотугар киэбэ эрэ боруйан олорон, куобах тыһын, кулгааҕын имитэ-имитэ, кэрэтик кэпсээн унаарыйар, дьиэ иһинээҕи дьон болҕомтотун барытын бэйэтигэр тардынар. Балаҕаҥҥа сылаас уоттаах сыбыы оһох уонна кэрэ кэпсээннээх Даарыйа эмээхсин саамай наадалаахтар, кинилэрэ суох сатаммат. Кини остуоруйалыыр, кэпсиир. Остуоруйа ханна тиийэн олохтон арахсарын Микиитэ билбэт. Хантан ыла кини олоххо холбоһорун эмиэ билбэт кини. Олох уонна остуоруйа быа икки утаҕын курдук холбуу өрүллэн бара турар быһыылаахтар. Олох курдук остуоруйаттан остуоруйа курдук олох буолан барар. Быыкаайык балаҕан иһэ кэҥээтэр кэҥиир, үрдээтэр үрдүүр, киэркэрдиир киэргэйэр. Истиэнэ быыстарынан чэҥ муустары килэриһэн тураллар диэтэҕин дуу? Һуох, остуоруйа дыбарыаһын үрүҥ көмүс эркиннэри күлүмүрдэһэллэр. Сиргэ бөх сыыс ыһылла сытар диэтэҕин дуу? Суох, кыһыл көмүс кырадаһыннара кылбаҥнаһаллар. Таһырдьа буурҕа тыал улуйар диэтэҕин дуу? Суох, кырыктаах маачаха хара тыаҕа муннарбыт тулаайах кыыһа үрүҥ үкэйдээн ытыыр. Сибилигин кини киирэн кэлиэҕэ. Киирээт, Микиитэ кэтит түөһүгэр сүүһүн өйөөн туран ытыаҕа, ытыарын быыһыгар этиэҕэ: «Миигин аһыннаххына, эн аһыныаҥ, харыһыйдаххына, эн харыһыйыаҥ». Кырдьыга да оннук. Микиитэ үҥкүрүс-күөлэһис гына түһэр да, толооҥҥо өлбүт кулун буолан хаалар. Икки оҕолоох суор кэлэн тиит төргүү мутугар түһэр, оҕо уордар иҥсэлээх харахтарынан кулуну дуулаһан турулуҥнаһаллар уонна быыстала суох айманаллар: «Ийээ, ийээ, ас-таҥас, уйгу-быйаҥ, тоҥсуйуох суохха тоҕута тардыахха!» Кырдьаҕас суор сүрдээх сэрэхтээх, албын, кини түҥнэри хайыһан олорон куолайын төрдүнэн куллургуура иһиллэр: Икки атах буолуо, саха урааҥхай буолуо, эргийэ көтүөххэ, эрэлин билиэххэ. Эргийэ көтөн иһэн оҕо суордар тулуйбаттар, кулун хараҕын тоҥсуйа охсоору төбөтүгэр түһэллэр. Микиитэ биир оҕо суору хаба харбаан ылар, Биирдэрин кутуругун туура тардан хаалар да, үҥкүрүс-күөлэһис гына түһэр бэйэтэ бэйэтинэн эр бэрдэ буолан хаалар. Ийэ суор айдаарар айманар, Микиитэ иннигэр кэннигэр түһэр, иэйэр-туойар. Эппэтэҕим дуо, хэрэппэтэҕим дуо, оҕобун ыыт, талбыккын ыл, сорум-муҥум, муҥум-сорум. Оҕо суор иэрбэҥ-таарбаҥ көрбүт харахтарыттан сылаас уу таммалыыр. Микиитэ модун түөһүгэр хатыылаах атахтарынан тирэнитэлиир. Арай өлбөт мэҥэ уутун аҕалларгын хайыам эбитэ буолла? диэн Микиитэ өҥөдүйэн кэбиһэр. Атынны ыл, тугу барытын биэрэбин. Суох, атыны ылбаппын. Оччоҕо суор оҕотун моонньун булга эрийээри гыммыта буолан Микиитэ тарбаҕын сараадатар. Тохтоо! диэн өлөрдүү харылыы түһээт ийэ суор илин халлаан сиксигин диэки көтөн быластана турар. Микиитэ аҕыс салаалаах аал дууп маска өйөнөн олорон суор оҕотун аһынан имэрийэр. Ийэм билигин кэлиэ, мин эйигин ыытыам. Эрэйдээх, акаарыҥ сүрдээх ээ диэн ботугуруур. Өр-өтөр гыммат, ийэ суор өлбөт мэҥэ уутун диэн мунду хабаҕын курдук күөгэлдьигэс хаалаах дьэҥкир ууну тумсугар тутан аҕалан биэрэн оҕотун ылар. Микиитэ ол ууну үрүҥ үкэйдээн өлбүт ийэтин уоһугар таммалатар. Өлбүт дьахтар имэ тэтэр гынар, уоһа эбир гынар. Мин оҕом үрүҥ үкэйдээн ханнаный диэн ботугураабытынан хараҕын көрөн кылбаарыс гыннараат, күн уотуттан химириктии түһэр. Мичээрдээбитинэн олорор, ол-бу диэки көрөр, онтон туран кэлэр уонна улам кэҥээн, эҥсиллэн киирэр алаас сир үрүйэтин устун таҥнары хааман муус маҥан ырбаахыта тэлээриҥнии турар. Ырыых-ыраах, үрүҥ үрүмэччи курдук туох эрэ киниэхэ утары эймэкэчийэн иһэн, өрө күөрэс гынар да, хотун дьахтар түөһүгэр хатана түһэр. Дьэ көрүстүлэр эбээт, ахтыспыт кыыстаах ийэ. Омуннуран бөтүөхтүү-бөтүөхтүү үөһэ тыыммахтыы-тыыммахтыы үрүҥ үкэйдээн кэпсиир саҥата кыҥкынаан иһэллэр. Ийээ, Дьөгүөрдээннээх Сөдүөччүйэ улахан оҕолоро Микиитэ диэн киһи бэрдэ, аха бастыҥа баар, эйигин ол киһи тилиннэрдэ эбээт диир. Ийэ хотун Микиитэ Толбонноох ньуурун көрөөрү, баһыттан атаҕар диэри махтанаары баһыыбалаары эргиллэ хайыспыта, Микиитэ ханна да суох. Микиитэ айыы аймаҕар, күн улууһугар тиийэн тыл эттэ хаҥа хаҥарда. Өрөгөй талаан буолла, дьол-соргу туолла, 30 омук оонньуутун оонньуоҕун, 30 омук көрүн көрүлүөҕүн диэтэ. Үрүҥ көмүс дыбарыас иһигэр үөрүү-көтүү буолар. Сылгы сыатын, саламааты, сүгэйдээх дьэдьэни, көбүөрдээх лэппиэскэни сиэ да сиэ буолаллар. Көр-нар, ас-үөл ортотугар дьон саҥата туой Микиитэ уол, эр бэрдэ, элик туйгун дэһэллэр. Һичиэй, кэл, үөрэн тобоҕун ис диэн баран ийэтэ кэтэҕиттэн сыллаан Микиитэни өлөрдүү соһутар. Балаҕан ньалхарыйа ууллубут муус түннүгэ кирээмэхтиир. Күнүскү бэс үөрэттэн ордорон кэбиспитин сылытан ийэтэ остуолга ууран биэрэр. Ону иһэн баран, улам тардыллан эмиэ аптаах тыл сүүрүгэр оҕустаран уол устубутунан барар. Аны тиит кумалааныгар тоҥсоҕой уйаламмытын булар. Кумалаан айаҕын бүөлүү хаптаһыны саайан кэбиһэр уонна бэйэтэ тиит анныгар саһан сытар. Сотору соҕус буолаат, ийэ тоҥсоҕой тиийэн кэлэр да, уйатыгар кыайан киирбэккэ төттөрү көтөр. Онтон эмиэ кэлэн хаптаһыны тардыалыы сатаан баран кыайбакка төннөр. Бөтөр буолан баран тумсугар от салаатын туппутунан үсүһүн кэлэр. Кэлээт, кумалаан хаппаҕын төлө тардан ылар. Сонно Микиитэ часкыйбытынан ойон турар, соһуйбут тоҥсоҕой отун салаатын сиргэ ыһыктан кэбиһэр. Ол күүстээх от салаата. Микиитэ ону сиэн, аан дойду бастыҥ күүстээҕэ буолар. Түөһүн быччыҥнара дыыгынаһа күүрэллэр, окумаллара бууттара ыараан бараллар, чабырхайдара умайаллар. Атаҕастабыллаах, аптаах маачахалар, кырыктаах ыраахтааҕылар, ийэни-аҕаны сиэччэ абааһылар, быһыта оҕустах аайы утары үүнэ турар 12 төбөлөөх эриэн кыыллар. Оо дьэ, билигин Микиитэ эһигини кытта кэпсэтэрэ буолуо. Оо, кини дьэ, эмиэ хараҕын тиэрэ-маары көрдө, диир ийэтэ. Дьик гына түһээт Микиитэ кыараҕас, боруҥуй балаҕанын иһигэр буолан хаалар. Иллэрээ сыл Тойоммут аахха Үөдэрикээн кулуба Уйбаан Суруксуттуун хоммуттара. Онно Уйбаан Суруксут сурук ааҕан дьэргэлдьийбитэ. Ону үтүктэн оҕом хараҕын дьэргэлдьитэр буолан хаалбыта. Һөдүөччүйэ итини кимиэхэ да сэһэргээбэт, оҕотун буруйун чэпчэтээри бэйэтигэр быһаарыы бэринэрдии саҥара олорор. Икки мааны дьон кырдьык хонорго дылы гыммыттара. Хаптаһын быыс тумсунан быган көрдөххө уҥа ороҥҥо сурук ааҕар киһи баарга дылы этэ. Маҥнай баҕар үтүктүбүтэ да эбитэ буолуо. Оттон манна аан дойду бастыҥ күүстээҕэ киһи саамай мүччүргэннээх сырыыга сэчэйиэн эт сэймэктэнэр, хатан бүлтэ сүлтүрүйэр тиһэх охсуһууга киирээри сирбиэтэнэн эрэр этэ. Хааннаах харахтарын тиэрэ-маары эргичиҥнэппэккэ, буордааҕынан-сыстааҕынан буккуйталыы көрбөккө хайыаҕай? Биир сымыыт ханна сытыйбатай, биир уол ханна өлбөтөй? Диэн бөҕө санаан ылынан, сүдү өстөөҕү кытта өлөрсөн, хаһыытаһа-хаһыытаһа хаппар куҥтан харбаһар кэмэ тирээн кэлбитэ эбээт. Мичээрдиэ, уйаргыа баара дуо? Ол курдук умуннара умсугутар, кырдьаҕас эмээхсин холкутуллара. Сырдык, сылаас, барыта эмээхсин олорор чэҥнээх хараҥа муннугуттан кэлэргэ дылы. Дария эмээхсин Микиитэ, Өлөксөй буоланнар күнүс балаҕаҥҥа үһүөйэҕин хаалаллар. Уот умуллан бардаҕына, мас сыыһын быраҕан күөдьүтэ-күөдьүтэ кинилэр арааһы кэпсэтэллэр, арааһы биттэнэллэр, билгэлэнэллэр. Кылгас тымтык төбөтүн хайытан, туора мас кыбытан киэптэтэн баран холумтаҥҥа туруору анньаллар. Туорай мастарын саамай ортотунан уматаллар уонна этэллэр: «Сыҥаах ойуун, биттэнэн билгэлэнэн кулу, дьоммут балык аҕалыахтара буоллаах хаҥас диэки түс, мэлийэн кэлиэхтэрэ буоллаах суол айаҕар түс». Уот быһа сиэн эрэр туорай маһа хайа эмэ диэки кыырайан хаалар, ол эрээри туорай мас аан диэки ыстаннаҕына туохха эмэ баайсан хат биттэнэллэр, хайаан да хаҥас диэки түһэрэн арахсаллар. Ол аата үтүө ыра диэн буолар. Киэһэтигэр дьонноро кураанах кэллэннэр, үтүө ыра сымыйа буолара бэрт үгүс да, кинилэр сыҥаах ойууннарыттан кэлэйбэттэр, хас саныгар эмиэ биттэнэллэр. Дарья эмээхсин Микиитэлиин кыттыгас халандаар хаптаһыннаахтар. Хаптаһыннарын ортотунан сэттэ төгүрүк үүт кэккэлэспит. Ол нэдиэлэ хонуктара. Ону тас өттүнэн 30 төгүрүк үүттэр эргийбиттэр. Ый хонуктара. Быаҕа баайыллыбыт икки төгүрүк мастар хонук аайы үүттэн үүккэ сыҕарыйан иһэллэр. Онон бүгүн хайа күнүн, ый хаһыс хонугун билэллэр, дьон кинилэртэн ыйыталлар. Итини ааһан, чугастааҕы дьоро киэһэни, эт-сиир киэһэни, чугастааҕы таҥараны ааҕар хонук ахсаанынан кэрдиистэммит тымтыктаахтар. Хонон турдахтарын аайы биирдии кэрдииһи тоһутан иһэллэр. Ону барытын тус толорооччу Микиитэ. Эмээхсин оронугар олорон куобах тыһын кулгааҕын имитэн, илиилэрэ буккуллумахтыырын тохтоппокко эрэ, ыраахтан салайар. Өлөксөй уол хороҥ оту уматан таҥах тардан оппоҥнуур, оһох көмөрүн сиэн хаабырҕатар уонна ынах ойуун диэн үтүктэ-үтүктэ мэһэйдэһэн убайын киэҥ көхсүн кыаратар. Халандаар бэрээдэктэнэр, бит-билгэ иһитэр. Киэһэлик Дарья эмээхсин үлэтиттэн сынньанар, үс атахтаах төгүрүк остуолун бэйэтин диэки сыҕарыта тардынан ытыһынан соппохтуур уонна этэн унаарытар: «Чэ кэл эрэ доҕоор, бу диэки». Микиитэ үөрэ-көтө ойон тиийэр, кинилэр хабылык хабаллар, дурда эргитэллэр, эрилээҥкилииллэр. Мээлэ үһүйсэллэр. Кинилэр ылсар-бэрсэр, сүүрсэр-сүүттэсэр, үптэрэ-баайдара остуоруйа. Микиитэ илиитэ имигэс, хараҕа сытыы, үксүн кини үһүйэр. Оччоҕо үһүөн үөрэллэр. Микиитэ саҥа остуоруйаны истэн баайын хаҥатынаары, эмээхсин Микиитэ дьоллоох бааттаах киһи буоларыттан, Өлөксөй дьоно үөрэллэриттэн, Даарыйа остуоруйалыырыттан хаһан да салгыбат, сүүттэриини төлүүрүн хаһан да уһаппат. Микиитэ үһүттэрдэҕинэ урут киниттэн истибит остуоруйатын төттөрү кэпсээн биэрэр. Остуоруйалыы олорор Микиитэни эмээхсин хаһан да тохтоппот, кэрэхсэбилин кыратык да мөлтөппөт, сүүйүүтүн бэрт дьоһуннаахтык ылар киһи. Остуоруйа бүппүтүн кэннэ Микиитэ ханна, тугу бэйэтиттэн эбэн эппитин, тугу көтүппүтүн эмээхсин ыйар. Сөпкө биллибити ылыналлар, сыыһаны быраҕаллар, көтүтүллүбүт сирдэри толороллор. Кинилэр сүүрсүүлэрин атын дьон истэн туһаналлар. Эмээхсиннээх уол сүүрсүүнү хайа сатанар үгүс киһи истиэн баҕараллар. Өссө истэ түс эрэ диэн сорохтон көрдөһөллөр. Туһанааччы туһаннын, Бараммат баай. Саха тылын дэлэгэй баайын оһуордаах уустугун бу эмээхсин бас билэр, ким барыта түөһэ уйарынан ол баайтан ылан туһанар. Тыл баайа онтон дьадьайбат, хата ордук дэлэйэр, үрдүүр, кэрэтийэр. Тыл батархайдьыттара, тирбэҕэһиттэрэ эрэ кистэнэ кэмчилэнэ сатаахтыыллар. Умнаһыттарга кинилэргэ ким ымсыырыаҕын, кинилэри ким ордук саныаҕын, бөхтөөх сиэптэрин бүүрэ харбаналлара буолла? Суох, Дарья эмээхсин баайа бахааччаҕа, бүтэйэ суох, үксүүр, үүнэр. Дьиэ таһыгар киһи атаҕын тэбэн эрэ иһиллэр. Өлөксөй уол куттанан «Ийээ!» диэн хаһытаабытынан хотоҥҥо Сөдүөт ойоҕо Маайаҕа сүүрэр. Эмээхсин бэркэ иһэргэхсийэр, тымныы туманынан аргыый турар ааны одуулаһан олорон ботугуруур. Киммит кэллэҕэй? Сээкэй сонуннаах саха урааҥхай буоллар үчүгэй этэ. Аан киэҥник тэрэллэ түһэр да, эмээхсин бэйэтин кыра уола Миитэрэй, намыһах уҥуохтаах бэйэтэ бэрт үрдүк киһилии ааҥҥа нөҥүө наһаа төҥкөйөн киирэр. Чонойуоҕунан чоноччу туттан, тобуктарын бокуппакка дьоролдьуйан иккитэ үстэ атыллаат, кини тохтуу түһэр, ийэтин диэки сүр киэҥинэн күрдьэччи көрүтэлиир, ханна да уһуох бытыгар сыстыбыт кырыаны сыыйа тардыталаан сиргэ иһилгитэлиир, ханна да суох саал былаатын сүөрүнэн сототугар охсунан баран уот иннигэр аҕалан ыйыыр. Дьэ уонна эрэ бэргэһэтин устан, тарбахтарын төбөтүнэн тутан уҥар өҥҥө илдьэн аргыый түһэрин кэбиһэр. Дарья эмээхсин эйэҕэстик эҥээрийэр: «Ыалдьыт, тугу иһиттиҥ? Доҕоор, туох хонуннааххын?» «Суох» диэн муннунан соҕус дириҥник кигинэйэн кэбиһээт, Миитэрэй орон аттыгар сото кэбиһэн баран, хамсаҕа табах уурунар. «Дамыйаан дуу?» Эмээхсин сибигинэйэн Микиитэттэн ыйытар, кып-кыһыл кыараҕас харахтарынан орон диэки одуулаһан симириктиир. Микиитэ күлэн кыччыгыныыр. Эмээхсин онтон саарыах курдук гынан эрдээ Миитэрэй: «Эһиги тугу биллигит?» диэн сөҥөдүйэн кэбиһэр. Онуоха Дарья эмээхсин дьэ чахчы итэҕэйэн, сэһэргэһэргэ оҥостон, уол күлэрин буойа, харытын туппахтаан имнэнэ-имнэнэ аргыый турар уонна аттынааҕы олох маһы туппутунан уот диэки тэйээриҥнээн иһэн этэр: «Балаҕан бараахтара, хотон хоптолоро биһиги тугу билиэхпитий, Дамыйаан, чутукаам, сыыйа сыппайа сээкэйдэ сэһэргии түһэн «Миитэлэй, Миитэлэй!» диэбитинэн хотонтон Өлөксөй уол сүүрэн тахсан Миитэрэй атаҕын кууһа түһэр. Эмээхсин олох маһын туппутунан тохтуур, ол-бу диэки көрүүлүүр уонна бэйэтин уоскутуннардыы: «Чэ, кэлбиччэ эттэн да барыым» диэн баран уот кытыытыгар олорунар. Миитэрэй киһини үтүктүбүтэ табыллан, үөрэ-көтө чылаарыҥныы-чылаарыҥныы сыгынньахтанан, атаҕар иилистибит уолу даҕа курдук соһо таппытынан уот иннигэр кэлэн турар. Эмээхсин уокка ойоҕостуу олорон быстарын ититэр, ол курдук хаҥата суох олорбохтоон баран бэрт эйэлээх куолаһынан уолуттан ыйытар: «Бу дьону үтүктэр идэбиттэн хаһан эмэ өһүргэс тахсыа диэн саныырдаах буолаҕын дуо, доҕоор?» Миитэрэй Харалаампыйа «Оннук санаабат буолабын» диэн түргэнник хоруйдаан кэбигирэтэн кэбиһээт, Миитэрэй кыҥнах гынар, аллараа уоһун энньэтэн арыттардаах уһун тиистэрэ атыгыраһан көстөллөр. Ээ, ону баара мин киһини өһүргэтэн, иирээн тахсыа диэн санаан аһарардаах буолабын эбээт. Тыый, сатаабат эрээри түгүннэххэ кыыһырыахтара эбитэ ини. Үнүрүүн Дамыйааннаахха сылдьан үтүктэн көр бөҕө. Дамыйаан күлэн уҥа олорор, бэккэ тахсыбыта. Чэ, ол эрээри хэрэнэн оонньуур үчүгэй буолуо суоҕа этэ дуо, доҕор? диэн ыйытан унаарыйар ийэ. Онуоха уола бэрт улгумнук сөбүлэһэ охсор. Эрэнэн-сэрэнэн, ол баҕас бодоруобуна бэлэм. Миитэрэй атаҕын кууһан өрө хантайан турар кыра уолу үтүктэр. Эйэнэн, эйэнэн, ообуна эбэм. Бары күлсэллэр, балаҕан иһигэр айдаан күйгүөр диэлийэр. Дьэ Миитэрэй итинник киһи. Дамыйаан Охонооһойоп диэн аҕыйах сүөһүлээх эрээри бэрт ыраастык туттан олорор, бэрт мааны таҥастаах-саптаах, дьон ытыктыыр киһилэрэ баар. Миитэрэй ол киһини үкчү түгүннэ. Сарсын өйүүн ол анараа өттүгэр кимнээхтэри түктүөҕүн ким билиэй кинини. Иирэ талах курдук имигэс кыыстан бүдүгүрэ кырдьыбыт эмээхсиҥҥэ диэри быыкаайык уҥуохтаах хабдьыгыраабыт оҕонньортон саһаан курдук үрдүк лоҥкунаабыт тойон киһиэхэ диэри кини барыларын үтүктэр. Ону ааһан, быстах-быстах ол-бу киһилии саҥаран көрөн силлээн, бытыгын хамсатан, ыстаанын өрүтэ тардымахтаан ылыталыыр. Ол ахсаан буолбат. Ким да тус бэйэтин кыра да туспата кини кыраҕа хараҕыттан куоппат. Артыыстыы талааны киниэхэ айылҕа ийэ дэлэйдик иҥэрбит киһитэ. Хайа тукаам, өрүү мэлийдиҥ дуу? Дарья эмээхсин ытыстарын титэн баран, көһүйбүт тарбахтарын мускуна олорон ыйытар. Мэлийээн, кырынаас ыт баара эмиэ тарбаан эспит. Биир лааскай эрэ аҕаллым. Эмээхсин үөрэ түһэр. Ыы, тукаам, лааскайыҥ кырынаас балта эбээт. Чэ, хата оҕус, үөргүн-сүрүккүн үүрэн-түрүйэн аҕал диэ. Сүөгэй салааһынын көрдөөн баран булбакка, кытыйа кытыытыгар ымньаммыт тартан тарбаҕын төмөтүнэн ымньаан ылан, лааскайын муннугар сото-сото Миитэрэй алгыыр: «Чэ, доҕоор, аһаа-сиэ кытаат, миэхэ өлөҥҥүн бу абыраннаххын көрбөккүн дуо?» «Ээ, кэбис, доҕоор, бэйи, оонньоомуом эрэ» дии санаабат бэйэкэм буоллаҕа дуу? Ханаан-ханаан, эдьиийгин түгэх хочоҕо баар кытынааһы чаахаммар киллэр эрэ, үөргүн-сүөрүккүн барытын мин чааханнарбар үлтү үүрэн киллэр, төһө үөрдээх көтөр эбитэ буолла, атыыр эбит дуо? Ойохтоох буоллаххына, ээ кэбис тукаам. Оо, алхас, Миитэрэй Лааскайын эргим-ургум тутан одуулаһар, онтон Өлөксөй көлөһүннээх сыгынньах иһин диэки эмискэччи дуктуруйар. Уола өкчөс гына түһээт күлэн быһыгырыыр уонна Лааскайы көрдөөн тарбачыһар. Миитэрэй биэрбэт, уол ытаан барар. Миитэрэй тулуйбат, хараҕын кырыытынан эмээхсин диэки көрбөхтөөн баран, чыпчылыйбахтаан Микиитэҕэ имнэнэр уонна булдун уолга туттаран кэбиһэр. Уол өрө сыҥсыйан кэбиһэ-кэбиһэ одуулаһар, Лааскай тоҥ харахтарын тарбаталаан көрөр, онтон Лааскай тумсугар сотуллубуттары салаан ньалып гыннарар. Миитэрэй күлэн кык гынаат уолтан Лааскайы былдьаан ылар: «Оо, кыра да наада тойоно, ким эттэҥий?» диэн эмээхсин сэргэҕэлиир. Миитэрэй быһаарыта суох хоруйдаан куотар: «Ээ, бу оҕону эттим ини» Булдунан оонньууру кырдьаҕастар сөбүлээбэттэр. Эмээхсин аргыый туран оронугар төннөр. Оронугар тиийээт кини кэпсиэн-ипсиэн ордук баҕарбыкка дылы буолар. Кырынааһы, сүрэхтээх быарын ылан ыйыстан кэбистэххэ, чааххааҥҥа бэккэ киирэр диир буолаллара былыргылар. Хаһааҥҥыттан эмэттэн уокка турбут чаанньыгы таһааран Миитэрэй чэй иһэр. «Ол аһы сиикэйдии аһыыбын дуу, ийээ?» диэн ыйытар балачча өр саҥата суох олорон баран. «Тугу эттэҥий? Ол кырынаас сүрэхтээх быарын?» «Ээ, сиикэйдии буолбакка, Миитэрэй илгистэн кэбиһэр чахчы мунаарбыт, бэккиһээбит быһыыланар уонна этэр: «Кини сүрэҕэ-быара диэн дьоҕус да буолуо этэ, үчүгэйдик дьүккүйэн кэбистэр, чахчы туһалааҕын билбит киһи Бэркэ туһалыыр диир буолаллара. Бодоруобуна бэлэмнэнэн баран боппуруобуйдаан да көрүллүө, муос абыт буосса буолуо диэн Миитэрэй нууччалыыр. Кини мунаардаҕына нууччалааччы. Айаларгын көрбүтүн дуо? Көрөн, доҕоор, хас да куобах кылыыбын көрөн туораан чонойбут, биир сыыстаран бурҕаттарбыт. Куобах этин сылгы этин кытта холбуу буһардахха, куобах айаҕа кииримтиэ буолар сурахтааҕа. Кини сылгы быраата эбээт, үкчү сылгы курдук. Миитэрэй чэйин иһэн бүтэн, турар чаанньыгы толорон эмиэ уокка уурар уонна этэр: «Ээ, куобах үүт-үкчү сылгы курдук, барахсан сиэлэ кутуруга намылыйан». Куобах сиэлэ кутуруга намылыйбытыттан бары күлсэллэр. Эмээхсин саҥата суох күлэн титирии олорбохтоон баран этэр: «Солуута суох саҥарабын эбээт дии санаабат бэйэҥ буоллаҕа дуу, куобахтаах сылгы бырааттыылар Былыыр-былыр сылгы киһиэхэ сүөһү буола илигинэ куобахтаах сылгы бырааттыылара үһү. Арай биирдэ Дарья эмээхсин ааҕан ситиллибэт кэрэ кэпсээннэриттэн биирдэстэрин кэпсээбитинэн барар. Хотонтон Маайа тахсар. Кини аҕыйах саҥалаах. Өлөксөй уол сотору-сотору «Маамоо!» диэн хаһыытаатаҕына Маайа үтүктэн «Ээ-һоо!» диэн кэбиһэ-кэбиһэ дьиэ иһигэр ону-маны үлэлии бүтэрэ-оһоро сылдьар. Эбэтэр уола ытаатаҕына Маайа ыраах дьон: «Нохоо, Өлөксөй, тохтоо эрэ бу» диэн чаҕаарыйар. Уол оччоҕо уурайан хаалар. Киэһэ кырдьаҕас булчуттар Микиитэ эһэтэ уонна дьукаах Сөдүөт чат тымтай түгэҕэр быыкаайык ньоҕор балыктаах кэлэллэр. Оҕолорго биирдии обургу мундуну сиэптэригэр уктан аҕалаллар. Һөдүөччүйэ ыалтан кэлэр. Былаатын төбөтүгэр биир куһуок саахары түмэ баайбытын ылан, Микиитэ хайа эрэ сыталынан дьиэ дьонугар барытыгар үллэрэр. Дьон өлүү саахардарын сөмүйэлэригэр сыһыаран ыланнар тылларын төбөтүгэр ууруналлар. Быыкаайык кыһыллыбыт чэйи тэрэпиискэҕэ суулаан аҕалбытын икки дьукаах аҥардаһан чаанньыктары кутуталаан кэбиһэллэр. Үөрүү-көтүү, ас-үөл, дьоро киэһэ. Силиппиэн оҕонньордоох диэн сэниэ ыал биир кыыстара дьүһүнүнэн мөлтөх буолан эргэ барбакка сылдьыбыт. Сааһыары Миитэрэй ол кыыһы ойох кэпсэттэ. Халыым төлүүр баайа суох киһи, ол иһин энньэ да кыра. Эриэн тыһаҕастаах хара ынаҕа Миитэрэй Амма мууһунан дьурулаабыт суол устун үүрэн аҕалла, бэйэтин балаҕанын дьоно үөрэн, оттон баай ыаллара Бэһиэлэйэптэр көрүдьүөс оҥостон, сыыр үрдүгэр бөлүөхсэн тоһуйдулар: «Сүөһүлэри күөйүҥ, тоҕо түһэн куотан хаалыахтара» Сүүсчэкэ сылгыны ынаҕы үүрэн халытан иһэр киһи быһыытынан кини ыраахтан хаһыытыы үтүлүгүнэн талбааты истэ. Көтөх хара ынах туораан тахса-тахса күөйтэрэн эмиэ суолга киирэн, албыннаан хоротуута суохтук сүүрэн хаадьараҥныыр. Эриэн тыһаҕас, ынах иннигэр-кэннигэр түһэ-түһэ сүүрэн моһуйдана. Миитэрэй соруйан хаала-хаала, сүүрэн кэлэн ынахтаах тыһаҕаһын үтүлүгүнэн охсуталаан кэбиһэр да, туора ыстанан хаарга кылыйталаан ылар. Сүүрэн-көтөн, күөйэн-хаайан тыһаҕастаах ынаҕын хотоҥҥо киллэртээтэ. Онтон бэйэтэ дьиэҕэ ойон киирдэ, бокук-бокук гына-гына үтүлүгүн бэргэһэтин тэбэммэхтээтэ, тириппит сүүһүгэр сыстыбыт баттаҕын өрө анньынан кэбистэ уонна эттэ: «Көр, уол оҕо дьоллоох, таҥара баайдаах, ынах сүөһүнү аҕалан хотон муҥунан хаайан дэһигирэтэн кэбистим буолбат дуо?» Баары-суоҕу барытын мунньан, иһит-иһити барытын тэбээн, холуччахха халамааттаатылар, үөрүү-көтүү буолла. Аһаабыт, сиэбит Миитэрэйи үгүс оҕоҕо, элбэх баайга алҕаабыт кэннэ Дарья эмээхсин хараҥа муннугуттан кэпсээн эҥээрийдэ: «Элиэ көтөр тоҕо кулуннуу кистиирин билэҕит дуо, доҕоттоор? Былыыр-былыр Элиэ улуутуйар улуу тойон сылгыһыт уола эбитэ үһү. Улуу тойон киниэхэ эрэ сылгытын үөрүн итэҕэйэн халлаан сырдык сыһыытыгар сылгылатара үһү. Арай биирдэ сылгы сылгылыы барбыта, икки хоммут да элиэ кэлбэтэх. Элиэ сылгыһыт биир бастыҥ кулуну уоран сии олорорун көрөн төннүбүттэр. Үһүс күнүгэр элиэ кэлбит. Улуу тойон кинини бэйэтигэр ыҥыттаран ылбыт. Улуу тойон сылгыһыт уолунаан бу курдук кэпсэппиттэр: «Хайа нохоо, Ханна сырыттыҥ? Сылгы сылгылыы? Сылгыларым бары бааллар дуо? Биир кулун бүттэ. Көрдөөтүҥ дуо? Үс түүннээх күн көрдөөтүм. Буллуҥ дуо? Көстүбэтэ. Кырдьык дуо? Кырдьык. Онуоха Улуу Тойон олустук уордайбыт. Өлөрдүҥ, Уордуҥ, сымыйалаатыҥ, үс төгүл халыҥ буруйу, хараҥа аньыыны оҥордун, үс төгүл хара кырыыстаах эн буол, сааһыҥ тухары кулуннуу кистии сырыт, элиэтии көтө көрдүү сырыт, суолга охтубут собулханы тоҥсуйа сырыт. Онтон ыла элиэ кулуннуу кистиир, былыр бэйэтэ уоран сиэбит кулунун көрдөөн элиэтиир, собулханы тоҥсуйар. Бэрт элбэҕи кэпсээтэ Даарыйа эмээхсин бу киэһэ. Бу киэһэ оһох уота өргө диэри күүдэмчилэнэ умайда, күллэ-аһалла кыһыл чохторунан тамнааттанна. Уоттарын кытыытыгар бары үөрэ-көтө олордулар. Бүтэр уһугар Даарыйа эмээхсин Манчаары Баһылайы кэпсээтэ. Кини Манчаарыта хас кэпсээтэҕин аайы саҥа айыллар, үтүө майгыта, ньургун сырыыта саҥаттан саҥа арылла турар Манчаары. Мэлдьи уһунун, мэлдьи эдэр, мэлдьи туйгун Манчаары Баһылай. Ол иһин соргу көтөҕүллүбүт уһулуччу үөрүүлээх бастыҥ дьоро киэһэлэргэ эрэ айыллан кэпсэнэр. Дарья эмээхсин оронугар олоро түһэн, илдьирийбит да барбаахатын тиэтэллээхтик кэтэн сарамахтанна, илбирийбит нэк суолҕанын түүрэ тардан бэйэтигэр ыга куустан өйөннө уонна аргыый-аргыый икки өттүнэн иэҕэҥнии-иэҕэҥнии сүһүөх-сүһүөх этэн барда. Тоҕустуу түптүрдээх түүнүктээх түрмэни төлүтэ көппүтү, аҕыстыы хаппахтаах хараҥа хаайыыны хайыта тэппити Манчаары туйгуну билэҕиэт, доҕоттоор? Толоону томтору, тумнары сабардыыр тоҥуу хаар иэнинэн тоҕустуу хаамыынан чүөмчүлээн бырдааттыыр быыппастар быччыҥнаах быһыйкаан даҕаны атахтаах дэһэллэр. Бардам баай тэриммит ыаҕастаах күлүүһүн көтүрү тардыбыт, дохсун баай эрэммит болгуолаах олуурун тоһута анньыбыт, ньыгылкаан даҕаны ытыстаах дэһэллэр. Адаҕа тимиртэн, сатара кымньыыттан таҥнары көрбөтөх, кылырдыыр чыыннардаах кырыктаах тойонтон толлору билбэтэх уот чолбон даҕаны харахтаах дэһэллэр. Ырыаҕа ылланар Манчаары Баһылай дьоһуннаах сураҕа, күүстээхтэн туйгуна, быһыйтан бастыҥа, төлөннөөх сүрэҕэ, эр бэрдин төлөннөөх сүрэҕэ дэһэллэр. Сирэйдээх үтүөтэ, уҥуохтаах көнөтө Манчаары Баһылай. Суохтааҕы халаабыт, мөлтөҕү муҥнаабыт буруйа суох этэ кини. Сүрэхтээх ырааһа Манчаары дэһэллэр. Батыйа күөрэтэн баайдары уолутан булбутун барытын кылааннаах түүлээҕи, өрүөллээх хаччыны бар дьоҥҥо түҥэтэн, суохтаахха түҥэтэн үргэҥниир дэһэллэр. Сүһүөхпүт сүүрээнин, харахпыт ууларын уулааннар уойаллар, баай үйэ үбэ барыта бар дьоммут сүмэтэ, Манчаары аатыгар «Туһаныҥ, доҕоттоор» диир үһү дэһэллэр. Тордуохтаах тумустаах тойон кыыл дойдута таас дьааҥы үрдүгэр, сэргэхтэй кулгаахтаах саһылбыт ордуута сис тыабыт үөһүгэр Манчаары Баһылай көрсүһэр дэһэллэр. Эр бэрдэ киһиэхэ уотугар олорсон олоҕу сураһар: «Төрөөбүт дойдубун, үөскээбит дойдубун, бар дьоммун ахтабын, ахтабын доҕоччуок» диир үһү дэһэллэр. Тымныыга, дьыбарга, кыстык хаар ортото мин суолум биллиэҕэ, тымныыны күрэтэр күн уота күлүмнээн күөх сирэм кэлиэҕэ, оччоҕо эргиллиэм диир үһү дэһэллэр. Эр бэрдэ киһиэхэ, бэт эдэр киһиэхэ уотугар олоссон, сис тыабыт үөһүгэр таас дьааҥы үрдүгэр доҕордуу арахсан килбэҥниир болуоту талбаатыыр дэһэллэр. Саас буолан көҕөрөн, утукча хамсаарай, тахсаммыт көрүөҕүн, күөх сирэм чэлгийэн, Манчаары кэлээрэй, уруйдаан көрсүөҕүн. Манчаары Баһылай кэлиэҕэ дэһэллэр, Манчаары Баһылай кэлиэҕэ сэгэрдэр. Эрдэлиирдэри кытта олорор үчүгэй этэ. Арай биир киэһэ туох эрэ кыраттан кыыһыран куруубай киһи Сөдүөт биир куһаҕан тылынан ойоҕун үөхтэ. Маайа бэрт өр ытыы сытта. Сөдүөт дөрүн-дөрүн «Түксү! Оҥторума!» диэн бардьыгыныы олордо. Ол киэһэ Дарья эмээхсин тугу да кэпсээбэтэ. Куһаҕан киэһэ буолла. Дьадаҥылара, аччыктара, кыһалҕалаах олохторо ол түүҥҥү ыарахан хараҥа үөһүттэн таҥнары өҥөйөн турдулар. Эрдэлиирдэр саас бэйэлэрин балаҕаннарыгар көстүлэр. Остуолларын, саҥа төрөөбүт томуйахтарын уонна бары сэптэрин-сэбиргэллэрин биир сыарҕаҕа тиэйэн бардылар. Эмээхсиннэрин уонна утуйар таҥастарын эргийэн кэлэн ылаары хааллардылар. Кинилэри аһыйан Өлөксөй ытыы турда. Микиитэ хомолтотугар харан ыгылыйан олорон хабылык хабан ыһыахтанна. Онтон Дарья эмээхсин тэйэриҥнээн кэлэн Өлөксөй кэтэҕиттэн ыһыллаан баран, Микиитэҕэ чугаһаан эрдэҕинэ, Микиитэ туох да хоһооно суох чардырхаабытынан ойон туран, үөт түрэҕэ сулбу тардан ылан эмээхсин төбөтүн сиигинэн туһаайан өрө күөрэппитинэн барда. Сөдүөччүйэ ыстанан кэлэн үөт түрэҕэ мүччү тардан ылан, «Нохоо, туох буоллуҥ? Эмээхсиҥҥин таптыыр ахан дин дии. Өлөрөөрү гынныҥ дуо?» «Өллүн! Барар буолбат дуо?» Тыына хаайтаран салгыны арыччы эҕирийэн ыла-ыла Микиитэ улуйа турда. Саха тылын саллар сааһын тухары умсугуйарга уһуйбут кырдьаҕас кырдьаҕас доҕорун ол курдук атаарар киһи буолла. Сатаан быһаарыллыбат быһыы таҕыста. Ол эрээри, ол сээркээн сэһэн эмээхсин судургутук уонна дириҥник быһааран эттэ. Итинтэн ордук хайдах таптыай? Оҕом таптыырын күүһүттэн өлөрөөрү гынар ээти. Оо, күндү да киһи буолар эбиппин. Тоойуом, Ытаама, көрсүөхпүт буоллаҕа дии.